Basse kasalle to dolo tiladung rokko pandai pamaro'sonni lan te tangngana tondok lan te panglisuanna te ma'lipu mangkai tarik. Natengkai kalo' randan dipudukki nalenda sumallang darra tongka bokan dililaki. Da narandan komi madiong ba'tang da nabiring komi mallo inawa. Inde'mo katanammi massola nasang. La mipelisunna pala' mipetalu'tuk na taruno. Narandan komi petawa mammi' nabiring komi pela'teng silelean. Diponene' rara, diporara rara matasakna. To dolo dipolomba-lomba makaise'na dipoaluk-alukna dipopemali-pemalinna. Pakapanene lendu' rokko basse kasalle to dolo tiladung rokko pandai pamaro'son. Tonna itulak buttunna Bone, tonna ilangda tanetena to Sendana Bonga. Apa la kibalik bombamo te randan dipudukki massola dua da' jao te balakayan duku'. La kipasule mata uaimo, darra tongka bokan dililaki pato malingki jao te lempo bumarran. Kikua la kisampa parayamo te randan dipudukki la kipango'ton maya-maya darra tongka bokan dililaki. Kumua makamban mani ada' natanan tallang nene' diponene' lan te lepongan tondok. Natengkai kalo' randan dipudukki, manimpa mani sangka' naranduk bulu ala' lumbangan pata bulaanna. To jolo lentenan panikuan lan te daenan mangkai tarik nalenda sumallang darra tongka bokan dililaki. Limbo mo ia nene' manganna sangka' dio rampe matampu' la kipa'buangi sanda biringna. Tasik mo ia to jolo lentenan panikuan diong kabotoan kulla' la kipa'buangi sanda randanna. Na ia mo ra umpasirundunan buloi umpasitete malangi. Nasundun langngan lollokna naupu' langngan pendaunanna, nasundun tabe luakan naupu' tang pessani siang. Inallo lalanna te jao sindo', la malokkon pessaratu', la mentarian pempitu tanggana gana lako taruk bulaanna angga lolo sumanikna angga tuna turiangna, to maira putallangna ma'iringanna lako bali datunna. Pakabaraka Puang titanan tallu dao tangngana langi'. Puang samba batu patoko jao lisunna Batara. Kamu dukamo la kipa'buangi sanda biringna la kipa'kolakki sanda randanna. Na kamu maumpasirundunan buloi, umpasitete malangi nasundun langngan lollokna naupu' langngan pendaunanna nasundun tang beluakan naupu' tang pessani sian. Kamu mo la umpapangalokkon pessaratu'i, umpapentarian pempitu tanggana-gana inde kinallo lalanna te dao sindo'. Inde bokong lambananna te to turu-turu to mamma' dao lakkian sura' to ro're to matindo jao te paradula dianggilo. Iburakan passakkemi massola nasang. Mipasisalaran karrapa-rapangmi, miangkaran kallangngan tampona limbong, miendekan kallangngan sapanna minanga. Angki masakke mairi' madarinding sola nasang sisitomen dio bubun ten to ma'talando saruran. Na kami duka te to pasumbungan paumpuran kada-kada, la tontong ma'gama gandang kinenne' messa' da bombongan. Sundunmo kirundunan bulo jao te balakayan duku'. Kitete malang jao te lempo bumarran, salian dio mai ka'tuan sunga', kikua kurre sumanga' tu karapasanta sola nasang. Ya, selamat sore, menjelang malam bagi kita semua. Di sore hari ini, tentu walaupun kita dalam dukacita, tetapi ungkapan syukur senantiasa kita panjatkan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, oleh karena kasih-Nya, penyertaan-Nya, sehingga kita terus diberkati dan melaksanakan segala macam kegiatan, prosesi demi prosesi sehubungan dengan pemakaman orang tua terkasih kita. Dan di sore hari ini kita kembali berkumpul di pelataran dukacita di tempat ini. Sudah tujuh malam berturut-turut kita beribadah penghiburan di tempat ini. Itu semata-mata boleh kita lalui karena anugerah dan tuntunan Tuhan yang terus dinyatakan kepada kita semua, terlebih khusus bagi segenap rukun keluarga di tempat ini. Pada kesempatan ini kita akan kembali melaksanakan ibadah penghiburan hari Sabtu tanggal 4 Oktober tahun 2025. Jadi, kukua tarapa'mo sola nasang, tapatu'tunni te katuoanta lako Puang, ullendui kamenomban pa'pakatana lan te mabongi totemo. Kukua tontongna' mekatabe' lako kita sola nasang, tae'mo kula untemperanni tu pekatabe'ku, Apa susimo to kukua, saya sangat menghormati kepada kita semua yang hadir di pelataran duka cita ini dalam fungsi jabatan serta kedudukan kita masing-masing. Ya, jadi kutolepa, kukua tarapa'mo, tapasangkutu banne tu jona katuoanta, tapamulai tu kamenomban pa'pakatana lan te ma'bongi totemo. Jadi di sini ada susunan acara yang kami akan sampaikan kepada kita semua, walaupun di dalam acara ini masih ada beberapa yang belum kami konfirmasi, tetapi yang kubahasai dako', na den tu yang bersangkutan bisa untuk menyampaikan, ya, kami tetap memberikan kesempatan. Yang pertama, pembukaan yang sementara berlangsung. Kemudian yang kedua, ibadah penghiburan yang akan dipimpin oleh Majelis Gereja GPIL Jemaat Pa'palimbongan. Kemudian yang ketiga, penyampaian dari panitia kalau ada. Yang keempat, ucapan terima kasih dari keluarga. Yang kelima, penyampaian dari Majelis Gereja Jemaat Mutiara Pantilang. Kemudian yang terakhir, penutup. Ya, jadi ada acara ketiga dan keempat bisa dikonfirmasi, yaitu penyampaian panitia, jadi bila naparampo, ko dapat dipersilakan nih. Kemudian ini juga ucapan terima kasih dari keluarga. Kalau ada keluarga yang sudah disepakati untuk menyampaikan nanti, ya, kami akan tetap memberikan kesempatan. Jadi inilah rangkaian acara yang akan kita lalui bersama. Kita sudah melalui acara pertama, yaitu pembukaan. Kita melangkah ke acara yang kedua, ibadah penghiburan yang akan dipimpin oleh Majelis Gereja GPIL Jemaat Pa'palimbongan. Dalam hal ini akan dipimpin oleh saudara kekasih kita, Frans Sanda, sarjana teologia. Ini adalah tenaga magang yang ada di Jemaat GPIL Pa'palimbongan. Ya. Jadi kita bersyukur bahwa Tuhan kembali menempatkan pelayan di tengah-tengah jemaat di GPIL Pa'palimbongan, dan kita tetap bersama-sama dalam mengangkat pelayanan di tempat ini dan terlebih khusus di tengah-tengah persekutuan kita, baik di Gereja Toraja, di GPIL. Jadi, kepada hamba Tuhan yang akan memimpin kita dalam ibadah ini dengan penuh kasih, saya persilakan. Tomatuangku siulu' sola nasang tu sama dipakaboro' lan Puang Yesu, tapamulai tu ibadah kapenomban pa'pakatana. Kala duka menimpa kehidupan kami. Dan sungguh kami tidak mampu berjalan sendiri. Yang menyesakkan dan membuat kami berseru dan memohon kepada-Mu, ya Tuhan. Tuhanlah harapan dan tempat perteduhan bagi kami, seperti firman Tuhan. PKJ 46, Dari Kumpungan Duka Kelam. Dari kumpungan duka kelam, ya Tuhanku, ku datanglah masuk terang-Mu bebaskan. Ku datang pada-Mu. Dari beban kesakitanku, Masuk ke dalam kekuatan-Mu, dalam derita aku datang. Ya Yesus Tuhanku, badai deras, ya Tuhanku, ku datanglah masuk ke dalam bandar tenang. Ku datang pada-Mu, masuk ke dalam anugerah-Mu. Dalam susahku aku datang, ya Yesus Tuhanku. Salam damai sejahtera dari Tuhan Yesus Kristus yang oleh tuntunan dan kekuatan Roh Kudus menyertai saudara sekalian. Kidung Jemaat 26, Mampirlah Dengar Doaku. Mampirlah dengar doaku, Yesus Penebus. Orang lain Kau hampiri, jangan jalan terus. Yesus Tuhan, dengar doaku. Orang lain Kau hampiri, jangan jalan terus. Kaulah sumber penghiburan, Raja hidupku. Baik di bumi, baik di sorga, siapa banding-Mu? Yesus Tuhan, dengar doaku. Orang lain Kau hampiri, jangan jalan terus. Tu la menjadi pa'pakatana sundun lako mintu' rapu masussa. Iamo pole' to, maikomi ta massambayang. Kikanassai Puang tu mamase pa'kaboro'Mi, tu tontong bang mempayan la lu sulapa' allo katuoangki. Mitunduikan dio mai ongan banuangki, denno upa' na iate keadaamMi la mendadi pa'pakatana sundun lako mintu' keluarga. Ma'kada-kadamo Puang, belanna sekka sadiamo te kadamMi. Amin. Terambil dari kitab Pengkhotbah pasal 7, ayat yang pertama sampai dengan ayatnya yang kedua. Pengkhotbah pasal 7, ayat yang pertama sampai dengan ayatnya yang kedua. Lembaga Alkitab Indonesia memberikan judul Hikmat yang Benar. Nama yang harum lebih baik daripada minyak yang mahal, dan hari kematian lebih baik daripada hari kelahiran. Pergi ke rumah duka lebih baik daripada pergi ke rumah pesta. Karena di rumah dukalah kesudahan setiap manusia. Hendaknya orang yang hidup memperhatikannya. Maupa'ki' tu tontong bang ungkamali' tu kadanNa Puang Matua. La'biraka ke ditingayo te a'gan kamasussan, kumua kadanNa Puang Matua tu la tontong menjadi pa'pakatana sundun. Lan te pa'basanta lan kitab Pengkhotbah, butung-butung tang susinna tu naanga'ta pa'tangnga' tolinota. Den dikika tu morai tu disanga kamatean. Den dikika tu morai tu disanga kamasussan. Den dikika tu morai unnalami tu disanga kamapa'diran. Tentu tae'. Susi dukamoto ke malillinni, biasa mataku'ki'. Matumbai na den mataku' ke malillin, belanna titodoki' mani anna lessu' tu isinta, ba'tu titodoki' mani anna den le'to, ba'tu iaraka anna den pusa. Tentu inang dikataku' iatu disanga kamalillinan. Belanna tae' apa ditiro. Iamoto na dikataku' tu kamalillinan. Iake mapa'dikki' tu isinta, biasa to berusaha miki', umpa dikua berusaha supaya ra'da. Ba'tu iaraka ke nakannaki' bule. Ya, berusahaki' supaya ta'de. Belanna mape to karena mataku'ki' tu disanga kamatean. Oh, iatu pa'dikki isi bisa duka umbawa kamatean. Tongan raka to? Pengkhotbah mengatakan bahwa kematian lebih baik daripada kelahiran. Sudut pandang iman kita. Susi tu misa' to ma'patongan. Dikatakan juga dalam bacaan kita daripada minyak yang mahal. Den dikika tu rambu sikaruapa bulanna, sitallu bulan pa didakaran tu sanga tu calon anakta. Tu tau sangaiki', tangia kaleta ussangai kumua sangaina' susito. Puji-pujian dari jemaat Pa'palimbongan, setelah itu puji-pujian dari keluarga besar, dan setelah itu solo dari jemaat Mutiara Pantilang dan solo juga dari PWGT Jemaat Mutiara Pantilang secara berturut-turut dipersilakan. Di Kau memanggil. kesempatan yang telah Kau beri. Tiada alasan bagiku untuk tak bernyanyi dan bersyukur walau saat ini separuh nafasku telah Kau tarik pulang. Cukuplah sudah, ya sudahlah, sampai di sini. Tuhan mengizinkan aku berkelana di bumi-Nya. Cukuplah sudah bila memang di Kau mau panggil. Terima kasih Tuhan, sejauh ini sudah menemaniku. Aku bersyukur untuk semua yang Kau lakukan dalam hidupku. Aku bersyukur untuk setiap kesempatan yang telah Kau beri. Tiada alasan bagiku untuk tak bernyanyi dan bersyukur walau saat ini separuh nafasku telah Kau tarik pulang. Cukuplah sudah, ya sudahlah, sampai di sini. Tuhan mengizinkan aku berkelana di bumi-Nya. Cukuplah sudah bila memang di Kau mau panggil. Terima kasih Tuhan, sejauh ini sudah menemaniku. Terima kasih Tuhan, sejauh ini sudah menemaniku. Engkaulah perisaiku saat badai hidup menerpaku. Firman-Mu di dalammu tenangkan jiwaku. Engkaulah berdiri di tengah badai dengan kekuatan yang Kau berikan. Sampai kapan pun ku kan bertahan, karena Yesus selalu menopang. Ku kan bertahan dalam tekanan dengan kekuatan yang Kau berikan. Sampai kapan pun tak tergoyahkan, karena Yesus selalu menopang hidupku. Ku kan bertahan dalam tekanan dengan kekuatan yang Kau berikan. Sampai kapan pun tak tergoyahkan, karena Yesus selalu menopang hidupku. Biarlah ini menjadi penguatan, penghiburan bagi segenap rumpun keluarga, bahwa Allah senantiasa memelihara dan menjaga umat-Nya yang berkesusahan. Sambil pundi kasih kita jalankan, kita mengangkat pujian MKB 211, Pakailah Waktu Anugerah Tuhan. Singkat bagaikan kembang, mana benda yang kekal di hidupku? Hanyalah kasih tak akan lekang. Tiada yang mekar di dalam dunia, segala yang indah pun akan lenyap. Namun kasih-Mu demi Tuhan Yesus sungguh bernilai dan tinggal tetap. Mari kita satu dalam doa, kita berdoa. Malam hari ini, Tuhan, kami datang tunduk di hadapan hadirat-Mu, menandai kasih setia Tuhan yang senantiasa kami rasakan dalam setiap kehidupan kami. Pemakaman yang akan dilaksanakan pada hari Senin, berkati keluarga, Tuhan, berikan senantiasa kesehatan yang baik. Bapa yang bertakhta dalam kerajaan surga, kami berdoa buat saudara kami, berkati setiap kendaraan yang dilalui, baik terus menyertainya, memberkatinya, sehingga boleh. Bapa yang bertakhta dalam kerajaan surga, Tuhan. Bapa yang bertakhta dalam kerajaan surga, kami akan kembali ke tempat kami masing-masing. Bapa yang bertakhta dalam kerajaan surga, oleh tuntunan Roh Kudus akan senantiasa menghibur, menguatkan, dan memberkati keluarga dan jemaat sekarang dan selama-lamanya. Amin. Hiburan kita saat ini, atas ketenangannya diucapkan terima kasih. Lalui bersama, atas ketenangan kita, saya ucapkan banyak terima kasih. Kemudian mewakili Majelis Gereja Jemaat Mutiara Pantilang, kami mengucapkan banyak terima kasih kepada Majelis Gereja GPIL Jemaat Ba'ba Limbongan yang sudah mengangkat pelayanan di pelataran duka kita di tempat ini. Harapan dan doa kami kiranya Tuhan senantiasa memberkati dalam mengangkat tugas pelayanan dan tanggung jawab yang Tuhan percayakan kepada hamba-hamba Tuhan ibadah penghiburan lan te attu totemo, na iatu karapasanta tontong bang kukua kurre sumanga', salama' bongi lako kita sola nasang, Puang tontong umpassakkeki'. La ditarima, maikomi ta sembayang. Kikurre sumanga', o Puang, tontongkan misisolan, mitaranakkan, mipakaboro'kan sae lako attu totemo. Kurre sumanga' tu kamenomban pa'pakatana mangka dipana'ta, o Puang, la mendadi pa'pakatana lako mintu' rapu, la'biraka lako kami massola nasang. Moiraka mintu' rapu lan kamasussan, o Puang, apa tontong tu mamasemi payan lako mintu' keluarga. Anna totemo napasakkarangkan tu la mempatunna lako batang kaleki, ullendu'i kande sia wai. Kitimang lan kurrean sumanga', o Puang, ullendu'i te kande sia wai la diadaikan ma'kurre sumanga'. Ullendu'i te mai kande sia wai la umpamatoto' batang kaleki, umpatarru' katuoan tu mikamasean lako kami massola nasang. Ullendu'i te mai kande sia wai, tontongkan diadai la mendadi saluran pa'kamase lako padangki ma'rupa tau. O Puang, Ambe' mamase lan kadatuan saruga, iamote kurrean sumanga'ki, ma'tete lan Anak kaboro'mi Puangki Puang Yesu, iamo Puang sia Juru Salama'ki. Amin. Nasang, iamoto tasiumpu' te to ampa'ta tama sambayang. O Puang, lan melambi' totemo, kirampo te diona taummi sipulung lan te torroan, kumua mitarru' sia mitandai te diona a'gangki, te mai turan to matuangki siulu'ki, turan ale te mai anak tu kamu tu la umbengkan kamatotoran, o Puang. Abakki. Iya. Amin. Berputar di padamu, Engkaulah yang memelihara hidupku sempurna. Hentikan jalan yang di sungai dalam. Engkaulah yang mengeringkannya untuk kuseberangi selalu jalan seakan-akan. Ada di depan, membuka jalan bagiku. Selalu ada jalan di mana kemauan. Biarlah ku hidup Yang mengeringkan. Di jalan yang Kau tunjukkan kepadaku. Tontongki' ma'kurre sumanga' lako Puang, belanna tontong tu mamasena sia pa'passakkena tama katuoanta, Na attu iate sebelum kita memulai seluruh rangkaian acara dalam prosesi pemakaman orang tua kita saat ini, kita akan menerima berkat Tuhan. Ya. Dan sebelumnya itu, bagi Bapak Ibu yang seiman dengan almarhumah atau yang di dalam agama Kristen, doa untuk makan siang pada hari ini, pada saat ini akan dipimpin oleh Bapak Pendeta Petrus Palanda, M.Th. Dan bagi kita yang beragama Muslim, kita berdoa sesuai dengan keyakinan kita masing-masing. Ibu Bapak, segenap sidang pemakaman jenazah yang dikasihi oleh Tuhan. Senantiasa penyertaan Tuhan dialami oleh rumpun keluarga yang berduka di tempat ini, sehingga sekalipun dalam duka, keluarga dikenan oleh Tuhan untuk berbagi berkat bagi kita. Kami bersyukur kepada-Mu, Tuhan, bahwa kasih-Mu terus kami alami dalam hidup ini. Hari baru Tuhan karuniakan, dan siang hari ini Tuhan memperjumpakan kami di pelataran duka di sini untuk memakamkan jenazah kekasih kami almarhumah Sindo Kristina Barre Kulla Pasande. Namun sebelum kami masuk dalam ibadah pemakaman jenazah, menjadi saluran berkat bagi sesama kami yang membutuhkan uluran tangan Tuhan karena berada dalam kekurangan, sumber berkat. Kami bersyukur kepada-Mu. Amin. Ya, ianna sipi dao tu saringan sola jenazah, bisa. Ya, ianna bisa sia, angka' bang sola. Kita sekalian, shalom. Ya, kutoe pa shalom, mangka ki mandena. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sola nasang tu mintu' to limbong naluang kamaindunan lan te tarampak kamasussan attu iate. Dolo jomai la kubasa tu ba'tu pira-pira acara tu la talingkai sola nasang siumpu'na te pa'kaburusan tu la tapogau' attu iate. Kukua, tabe' lako angga to dipalindona bulan, to dipabarrena allo, mintu' taruk pekapuangan tu ma'din pama'jorean attu iate. Tabe' lako mintu' pemangku ada' la lan te lili'na kaparengngesan ma'tik la bu'tunna jomai inan senga'. Tabe' lako mintu' jajaran pemerintah, dalam hal ini kepada segenap Forkopimcam yang sempat hadir pada kesempatan ini, Bapak Camat beserta dengan seluruh jajarannya, Kapolsek dan Danramil beserta dengan seluruh anggotanya jika ada yang hadir. Tabe' lako mintu' to sitaranak sukaran alukna Puang Matua, tu ma'din ma'jorean attu iate, lalanna te klasis Pasesang Tempe, la bu'tunna jomai inan senga'. La sitaranakna sukaran alukna Puang Yesu, Puang to mempasalama', la sitaranakna alukna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kukua tabe' lako kita sola nasang, sia ma'iringanna lako kita mintu' torroan indo', torroan ambe', la lan te lili'na la'ri dipassi lalan la bu'tunna jomai inan-inan senga'.